¿Sentís la mandíbula cansada, tensa y dolorida sin saber por qué? Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico Elordi CEMIC de Neuquén Capital, de la calle Elordi 503, CEMIC Salud. Yo trabajo lo que es bruxismo y trastornos temporomandibulares en niños, adolescentes y adultos. Los acompañamos en toda su etapa, desde que están cambiando los dientes, ¿sí? Hacemos tratamientos individualizados, personalizados, acompañando en niños con ortopedia, en adolescentes ya con placas de relajación, ¿sí? Previas a una ortodoncia. Nosotros chequeamos si realmente estás en condiciones de comenzar la ortodoncia o sin problema a nivel de los cóndilos que te puede afectar el tratamiento ortodóncico. Entonces, para hacer un tratamiento tranquilo, sin problemas en el medio, nosotros evaluamos si directamente entras a ortodoncia o hay que hacer este tratamiento previo a la ortodoncia. Y en adultos lo mismo, ¿sí? Hoy vamos a dar unos ejercicios de alivio de la mandíbula, ¿sí? Para el bruxismo y trastornos temporomandibulares. Se llama, muchas veces el cuerpo se estresa, ¿sí? Sentís el estrés en el cuerpo y sobre todo a nivel de la mandíbula. Es una de las primeras partes donde empieza a doler. Hoy los voy a acompañar y hacer unos videos para que ustedes los puedan hacer en casa, ¿sí? Para aliviar el bruxismo y los trastornos temporomandibulares, devolviendo la calma y la movilidad a tu boca. El bruxismo es causado por el músculo, ¿sí? Es una sobrecarga muscular constante que limita el movimiento natural de la mandíbula. Cuando no se mueve bien, se tensa, duele y esto se defiende. La buena noticia es que el movimiento guiado es una herramienta fisiológica muy poderosa, ¿sí? Desde la fisiología buscamos reeducar el movimiento mandibular para que los músculos recuperen su elasticidad y su coordinación. Uno de los recursos más simples es usar una gomita blanda entre los dientes. Bueno, yo acá tengo, se van a reír, los tapones de los oídos, ¿sí? Que es bien blandito. Vamos a usar este como ejercicio y después voy a dar otras cosas que ustedes pueden usar, ¿sí? Vas a colocar, acá me traje un modelito para que lo vean mejor, ¿sí? Porque lo tienen que ver bien de costado. Primero vamos a colocar la gomita en la parte de adelante y lo que van a hacer es presionar, ¿sí? 6-7 movimientos, porque esto no es mucho tiempo. Calcularle como máximo serán 3 minutos. Entonces lo puedes hacer en tu casa hasta parada en los semáforos. Yo hago, por ejemplo, yoga facial cuando estoy en los semáforos, me fijo y digo, bueno, tengo un minuto y medio para ir relajándome. Hace presión, ¿sí? 5 o 6 movimientos. Después necesito que hagan esto, que la mandíbula vaya para la derecha, para la izquierda, ¿sí? Con la misma gomita. Para la derecha, para la izquierda, para la derecha, para la izquierda. ¿Sí? 6-7 movimientos. Y la última es llevar la mandíbula hacia adelante, es decir, hacer esto. Deslizar hacia adelante. Hola Seba. Voy a ir saludando a los que se van uniendo, ¿sí? Entonces van a poner la gomita y lo que van a hacer es este movimiento. Movimientos realizados a diario nos ayudan a disminuir los dolores, los ruidos articulares y el cansancio facial. Así llegamos a un alivio. ¿Qué es lo que podemos usar? Vamos a usar lapiceras, ¿sí? Común, hacemos exactamente lo mismo. Mordemos, deslizamos la mandíbula, ¿sí? Y llevamos hacia adelante. Puedes usar también palitos de helado, ¿sí? Te comiste el helado y guarda el palito y lo puedes hacer así. No todo el palito, un tercio eligen, ¿no? Córtenlo y háganlo con esa puntita. Tubitos también de silicona, rollitos de gasa, ¿sí? Que son los blancos, ¿no? Que por ahí nos pueden pedir a nosotros, ¿sí? Yo los voy a empezar también a dar para que los hagan el ejercicio. Entonces, vamos a ir saludando. Mila, Sara, Susana, en este vivo.
Recuerden apretar más, o la B, apretar más, o sea, sonríe más, aprieta menos. Nosotros trabajamos con terapia odontológica, terapia manual, porque soy una de las primeras generaciones que hace kinesio osteopática de cabeza y cuello ahí en el consultorio, como odontóloga, y también trabajamos toda la parte de postura con kinesio, ¿sí? Osteopatía, RPG son los que nosotros trabajamos. Hacemos derivación a reumatólogos si hace falta, ¿sí? Y el deporte como tercer pilar. Boca, columna y deporte. Son los tres pilares fundamentales que nosotros usamos. Bueno, espero que les hayan gustado, espero que lo hagan en su casa y me van comentando. Los leo, ¿sí? Si les funciona, que quieren, pónganme que quieren escuchar también, así armo un nuevo vivo, cortito, así simple, para que les sirva a ustedes. Recuerden hacerlo todos los días para aliviar la mandíbula, evitar el bruxismo y los trastornos temporomandibulares. Sonrían más, aprieten menos. Nos vemos la semana que viene. Eso por un lado. Por otro lado, los pacientes que comiencen el tratamiento en febrero por bruxismo o trastornos temporomandibulares se van a llevar un regalito, un match odontológico, que espero que también los disfruten. Nos vemos, hasta la próxima.